mul on jalgpalli suurvõistlustega tegelikult, noh, minu puhul on tegemist absoluutse Saksa jalgpalli austajaga, eks. Ja kui ma nüüd mõtlema hakkan, siis tegelikult mingitel momentidel on alati see tunne, et need, kelle poolt mina olen alati kaotavad. Aga näiteks Oliver Kahni etteastet on alati asjad, mis mul nagu väga erksalt meeles on. Selle Euroopa meis ja veel Prantsusmaa pinna peal, eks ju, mis saab olla parem kui sakslaste võitlejad. Ma arvan seda, et minu sattumine nagu Saksa jalgpalli juurde tegelikult see algus koolist üldsegi, sest et nii-öelda Nõukogude Liidu ajaks ja lapsena ma mingisugusel põhjusel hakkasin õppima saksa keelt. Väga pikka aega oli saksa keel minu esimene võõrkeel ja kogu see germaani ja võib-olla ka minu ajaloo hobi tegelikult on see kuidagi nagu seotud. Saksa jalgpalli puhul, noh, ilmselt seal on ka väga palju nüüd vastuvaidlejaid, et jalgpalli on juks lõput vaidlemine. Et selline mängusüsteemsus on see, mis nagu mulle sobib. Ja mõnikord on see süsteemsus neil endal hukatav loomulikult, hukatuslik. Aga selline buldooserine ülesõit on alati ilus. Ma satun aegajalt, noh, aastas paar korda kindlasti. Ma ajan erinevatesse katastroofipiirkondadesse ja kriisipiirkondadesse, siis tegelikult ma väga selgelt saan aru ja võin ka julgelt väita, et jalgpall on mäng, mida mängitakse kõikjal. Ja sõltumata sellest, kas ümberringi on puruks pommitatud linnad, džungel, mis on üleujutatud, et tegelikult jalgpalli näeb tõesti kõikjal. Ja jalgpall kindlasti on ka, noh, mõnikord konfliktiallikas. Mõnikord jalgpalli väljakul ju tegelikult mängitakse läbi hoopis riikide vaheliste konfliktide lahendused läbi spordi, aga tegelikult see jalgpall on nagu selles mõttes selline imeline sild. Ütleme sellise ka väga hukatuse ja väga koledate paikade ja sellise inimoptimismi vahel. Jalgpall pingelevendaja, ütleme sellistes maailma pingepunktides on minu mõelest parim näide on tegelikult Moldova. On teada asjaolu, et Moldova küljes on selline maalap, mis on siis Transnistria nime all ja üksteist nad ei aksepteeri, nad on tegelikult poliitiliselt väga sellises vaenus, aga neil on ühine jalgpalliliiga. Tõesnaga jalgpall käib sinna tänna, mängitakse, ei ole probleemi. Ja teine koht, mis tuleb nagu praegult meelde, ütleme aasta 2016 selline iseloomulik, me ei pääse ka siin tegelikult pagulast teemast, näiteks Jordaania, mis on Süüria kõrval, siis sealsetes suurtes pagulaslaagrites, kus inimestel tegelikult on igav, on tekkinud spontaanselt jalgpalliliiga ja mängitakse ja toimib.